I te rā o Waitangi i tēnei tau, i haere a John Key ki te mātakitaki whutupōro. I tū tana ihu ki te rohe o Waitangi nā te whakatau a te marae o Te Tī kia kaua e tuku i a ia ki te whaikōrero i runga i te marae. Heoi, hei tā te pūrongo a Te Ōkiwa McLean, tokorua ngā rangatira o Te Tai Tokerau e whai mana nui ana ki ngā whakaritenga mō te rā o Waitangi, e pōhiri ana i te Pirimia hou ki Waitangi a tērā tau. Ahakoa kāore anō te kaiurungi i te waka Nāhinara kia mana, hei tā te rangatira nei, ka pōhiritia te Pirimia hou ki Waitangi. Kua haere mai e te Pirimia hou. Haere mai kia kite ā-kanohi tāua ki a tāua, kia kōrero ā-waha tāua ki a tāua. Nō ngā wiki tata nei i tukuna ōkawatia e te Tarahiti o Waitani te tono kia pōhiritia a Hone Kī ki te marae o raro. Ā, hei tā te Toihau, e toro atu ana tēnā pōhiri ki te Pirimia, Kāore anō kia tohua. He aha ko ko wai i hakakī ngā tūru a John Key, ā, kei te haere tonu tā mātou kaupapa ki te hakamaumaharatia te hainatanga o te Tiriti o Waitangi. I te tīmatanga o te tau i haere kē a Hone Key ki te Tauwhāinga NRL Takiiwa, tēnā i te rā whakanui o Waitangi, nā runa i te āhuatanga e kore e whakaaetia kia tū ia ki runga marae kauhau ai, nā tōna tautoko i te kawenata TPP. Ko ahau e mea ana, mehemea e pērā tonu ana ngā hakaaro o te tangata hou, ka whawhai tonu mō te mana o te Tiriti o Waitangi me te whakaputanga ake ake tonu. Me tana kauhau ki te iwi. Kāore au e hia ana i te whawhai ki te kāwanatanga, kāore au e hia ana i te whawhai ki ā rātou kaupapa, engari e whawhai ana au mō te tika o te Tiriti o Waitangi me te whakaputanga kia tū mataara tonu, ake ake tonu i mua i ō tātou aroaro, hara mō tātou anake, engari mō ā tātou uri a o āpōpō. Tāria te wā kite ai tātou ko wai ka hua, ko wai ka tohu, ko wai hoki ka pōhiritia ki runga i te tī marae.